Apni para YouTube te videos khan bishi upload kuri hoile bi views khan na ahe. Grow hobole mon hoile bi grow hobo napare, eneka ase na nohoi? Hoi koile apni thik time te log paise. Etu video sai lobi, ami apni ke sikhai dibo. Hodai din short videos khan upload kuribi, etu bi sambhali upload kuribi. Hodai din para tak. Aro hapta te long video ekta to upload kuribo lage at least. Hoile bi apni title khan to thik thak likhibi, searchable title, text, keywords, hashtags aro titles khan to searchable hobo lage. Searchable mani manu khan para search kura time te pabole laga hobo lage de. Ena hoi kena apni hodai upload kurise koile guarantee di ase apni laga channel grow hobo. Biswas nai hoile ami laga channel te bi visit kuribi. Hodai din ami para video khan upload kuri aro views to kiman kiman ahi ase, thousand thousand views ahi ase ek din te. Hoile bi apni etu janibi de. Grow hobo karne to apni laga channel to iman notun nohobo lage. Apni laga newborn channel to hoile grow hobole time lagibo. Kile hoile moi khan bacha ekta jonom hoise koile, etia etia to tai kotha kuribo naparibo, etia etia bhat sat khabole, birabole napare to na. Etu nisna apni laga channel bi notun khulise koile, etia newborn channel ase koile to moina moina laga piche te hi grow hobole YouTube para promote kuribo. Etu para apni para tak videos khan to upload kuribi. Sati sati nikhan logote share kuri kuri thakibi, tai khan logote bi support mangi thakibi. Eneka hoi kena hi YouTube para aste aste para apni laga channel to promote kuri dibo de koi kena sob ke pohonchai di ase. Thank you.